The equivalent of I have to in Setswana is ke tshwanetse go. Ke tshwanetse go kwala. I have to write. Ke tshwanetse go bala. I have to read. Ke tshwanetse go rapela. I have to pray. Ke tshwanetse go apaya. I have to cook. Ke tshwanetse go ithuta. I have to learn. Ke tshwanetse go ikhutsa. I have to rest. Ke tshwanetse go opela. I have to sing. Ke tshwanetse go thusa. I have to help. Ke tshwanetse go nokela. I have to lock. Now to practice further, you can go to the video called List of Verbs in Setswana to choose any set of verbs to use for practice. I would, however, suggest these ones. Tshela, to pour. Boeletsa, repeat. Ema, stand. Araba, answer.